Today we are starting once again friction chapter. Friction halfway done. Other half of the portion we have to continue with that. Today we are starting causes of friction we have already covered. Causes of friction we have already covered. Actually, it is the main cause behind the friction is roughness of the surface in contact with each other. Roughness of surfaces in contact with each other. You already know friction is the force acting between the two objects in contact with each other. And this force acts between the surfaces of the object which touch each other. Friction, the main cause behind the friction is roughness of the surfaces in contact. All surfaces have some roughness on their surface. All surfaces have some roughness on them. Actually, no objects have 100% smooth surface. Whether it is a glass, whether it is a mirror, whether it is a plastic or marble. मार्बल तो इतना इतना स्मूथ होता है, लेकिन इवन देन इट हैज सम रफ surfaces. Some objects have more roughness, some objects have less roughness. When these objects come in contact with each other, a force develops between their surfaces which opposes the movement of objects. जो movement को oppose करता है. This is friction. Static friction. If one object is placed on a surface and it is kept there, the object is not moving at all, then the friction acting between the stationary object and the surface on which it is placed, it is known as static friction. When we apply force on the object, and when this applied force overcomes the static friction, the object tends to move. This is known as sliding friction. Magnitude, that means the friction developed at this point, यहाँ पर, which allow the object to move. This is known as sliding friction. Sliding friction is always less than static friction. The maximum limit of static friction after which the object starts just moving. स्टैटिक फ्रिक्शन का मैक्सिमम वैल्यू, रुका हुआ फ्रिक्शन का मैक्सिमम वैल्यू, जिसके बाद से स्लाइड मूवमेंट इन द ऑब्जेक्ट अबाउट टू बिगिन, द अपर मोस्ट लिमिट ऑफ static friction is known as limiting friction. Limiting friction. So this was the we have done already this we have already done all these in the last class. Always remember, static friction is maximum. Hamesha, we have variety of friction, but it is a static friction which always has the maximum value because it does not allow the object to move. Friction always opposes movement of the object, and it always works in opposite direction of movement of the object. Touching the surface of touching the surface, the same question someone was asking last time. Tangential force, tangential friction. Actually what happens, a force acts perpendicular, एंगुलर, किसी एंगल से या वर्टिकली, और ये, लेकिन ये जो फ्रिक्शन फोर्स है, इट ऑलवेज वर्क्स इन सच अ डायरेक्शन दैट इट एक्ट्स अलोंग द सरफेस इन कॉन्टैक्ट. वर्टिकल या किसी एंगुलर में नहीं रहता, ये बिल्कुल हॉरिजॉन्टल वे में सरफेसेस इन कॉन्टैक्ट के बीच ये हमेशा काम करता है. यू कैन सी द पिक्चर this on the second page of the lesson. You can see. So this is how tangential, it always works in tangential direction, touching the surface, tangential direction.
A simple explanation of friction. We already know all objects have irregular surfaces. When irregularities of surfaces come in contact with each other, they get interlocked, which opposes the movement of objects. This is how friction develops. This is how friction develops. Mute your microphone. Naman Kumar Tiwari, mute your microphone. Present, do not tap present. Do not tap present option. Do not tap, that is not attendance. Do not tap present option. Stop presenting. Tap करो. नमन कुमार तिवारी. स्टॉप प्रेजेंटिंग को टैप करो. ऑफ हो जाएगा वो. और अपना माइक्रोफोन ऑफ करो. स्क्रीन पर टैप करो. माइक्रोफोन का ऑप्शन आएगा. उसको टच करो. We can say that relative motion between two surfaces starts only when the interlocking between their irregularities, जब वो interlocked हो जाते हैं, then friction develops which opposes the movement. But when we apply more and more force on the object to move it, then these irregularities become unlocked. वो अनलॉक हो जाते हैं, अलग अलग हो जाते हैं when we apply more force. Once motion starts, the irregularities act just as an obstruction against their relative motion. Now, actually, I'm going to explain this meaning. Once the motion starts in the object, irregularities do not get sufficient time to get interlocked once again. जब when we apply force on an object, तो force इतना strong हो रहा है कि interlocking से इसकी value ज़्यादा हो गई. Then the object starts moving and now irregularities do not get sufficient time to once again get locked with each other. Locking फिर नहीं हो पाती because force of the applied on the object is more. Once the motion starts, the contact point on one surface, that means irregularities on one surface, do not get enough time to lock into the contact points of the other surface. It is easier to keep on moving an object when it is already in motion than to start it from the rest. That means when the object is in resting position, we need more force to start its motion. But when it starts moving, once it starts moving, then we need less force to keep it in motion. कोई problem है यहाँ पर? If I have explained this simple explanation. Actually, irregularities, we have already discussed this. And try at home the portion that we cover in the class. Revise at home from the book. Rolling friction. Now we will start type of friction, rolling friction. Then fluid friction we will start, like in before that we will have to cover rolling friction. Roll karna, circular motion. Trolley bag, have you seen strollers and trolley bag, railway station? वरना आज के समय में whenever we travel, so we have the suitcases and airbags etc. fitted with small wheels. छोटे छोटे पहिए लगे होते हैं. All these are called trolley bags. Even small children are able to carry along their suitcases easily if they are fitted with wheels. This type of this circular motion of object uh, produces least friction. Least friction is there. Yes, rolling friction causes least friction and facilitates the movement of objects. It is much easier to roll than to slide. लुढ़काना,
हाँ, ये राउंड रोल करके वो गोल गोल घुमाते हुए, सिलेंडर वगैरह कभी घर में देखे हो ना, वो ऐसे ऐसे गोल गोल घुमाते हुए हम लोग अंदर ले जाते हैं. इट इज मच easier टू roll than to slide a body over a given surface. On a railway platform or bus stop, we often notice that small children can easily pull a suitcase fitted with wheels. It is because of the reduced friction associated with the rolling of the wheels that makes it easy for the children to pull along the suitcase. It is easy now to appreciate why laborers prefer placing logs under heavy machine or objects while moving them from one place to another place. यहाँ हम बता रहे हैं वो लकड़ी का वो एक गोल सा लॉग होता है राउंड, हाँ, उसके ऊपर एक पट्टा डाल देते हैं और अब भारी सामान उस प्लेन बोर्ड के ऊपर रखकर देन दे कैरी दीज हेवी लोड्स फ्रॉम वन प्लेस टू अदर. और नीचे जो वो जो लॉग ऑफ वुड है, इट वर्क्स एज व्हील, वो राउंड राउंड घूम करके, एंड दिस विल हेल्प देम टू कैरी हेवी लोड्स. बहुत इजी है ये, बहुत. इवन वो देखो ये, डू यू नो व्हाट स्केट्स क्या होते हैं, स्केटिंग शूज क्या होते हैं, यू नो क्या होता है Yes, ये? ma'am. हाँ, कैसा होता है? Yes, ma'am. क्या होता है ये? They have what हाँ, वो शूज के नीचे सोल में वो and shoes. हाँ, छोटे छोटे व्हील्स लगे होते हैं. और हालांकि उसके लिए अपने आप को ट्रेन करना होता है स्केटिंग करने के लिए. वहाँ बच्चे बहुत गिरते हैं, स्लिपिंग सब बहुत होती है वहाँ, क्योंकि फ्रिक्शन वहाँ बहुत कम है. दैट इज वाई ये skating shoes provide less friction, and children slip down very easily, very oftenly. It is difficult to walk in comparison to ordinary shoes. This is the reason, यही चीज़ है वहाँ. इस wheels of skates produces least friction. वहाँ movement इतना easy हो गया, children very easily fall down on the road. So training is necessary before using skating shoes. Rolling friction is thus the force of friction that comes into play when one body rolls over the surface of another body. It is much less than the sliding friction. Now what, देखो अब यहाँ पर what is the equation? Static friction is more than sliding friction. Sliding friction is more than rolling friction. Once again, थोड़ा different language में. Static friction is more in value. Sliding friction is less in value. Rolling friction is least in value. सबसे कम होता है rolling friction, value इसकी. Wheel, a revolutionary invention. You know, after the discovery of wheel, उसके बाद से there was a boom in tools and technology. बहुत सारे मशीन, बहुत सारे गैजेट्स, बहुत सारे इक्विपमेंट्स वो सब बनने लगे soon after the invention of wheel. द रियलाइजेशन, जब इतनी समझ आ गई that rolling friction is much less than sliding friction, led man to invent wheel. अब इसी thinking पर wheel was invented. The wheel has been considered one of the greatest invention in the history of mankind. It is much easier to cart a heavy load, put on a trolley with wheels, than to push it. ठेलने के बजाय उसको रोल करना, या तो किसी कार्ट पर चढ़ा करके या फिर उसमें छोटे छोटे व्हील्स लगा दिए जाएं, तो आवर वर्क बिकम ईजियर. ठेलने के बजाय रोल करना is comparatively much easier. Wheels are used extensively in daily lives for transportation. They save labor and energy to a great extent. This is because of the reduced friction associated with rolling. इसीलिए व्हील्स जो हैं वो हमेशा राउंड ही बनते हैं,
to have least friction, reduced friction. अम, अच्छा, ये जो हाथ में ये जो हमारी लाइंस बनी हुई है, ये पहली क्लास फ्रिक्शन, द फर्स्ट पीरियड वी हैड स्टार्टेड, ये इतनी सारी लाइंस, ये धन रेखा और लाइफ लाइन और आर्ट लाइन और क्या है ब्रेन लाइन और क्या क्या लाइंस होते हैं. It has these lines on our palm, they have scientific value. These lines on our palm provide sufficient friction to hold an object properly, to grip an object properly. When we apply soap on our hand, friction reduces greatly, and now the object slip down quickly. कई बार हमारे हाथ से साबुन छूटने लगता है. हाथ में अगर साबुन या सर्फ लगा हुआ है या हाथ गीले हो तो बर्तन छूटने लगते हैं, बिकॉज ऑफ द रिड्यूस्ड फ्रिक्शन. इसकी वजह से है. वी आर एबल टू राइट, होल्ड अ पेन, होल्ड अ पेंसिल, राइट ऑन अ कॉपी ड्यू टू फ्रिक्शन. फर्स्ट फ्रिक्शन between our fingers and pen. Second friction between the nib of the pen, tip of the pen and the copy. वहां भी friction है. We write smoothly. Friction plays, now we are starting the topic, friction a necessary evil. Before that, there is a do you know. Proper inflated tires, सही ढंग से भरी हुई है हवा टायर्स में. Proper inflated tires roll without sliding, since rolling friction is less than sliding friction. Therefore, there is less dissipation of energy against friction. Energy wastage यहाँ पर कम होता है when proper rolling हो रही है. Hence, proper inflated tires save fuel. पहिए में ठीक से हवा भरी होनी चाहिए. Sufficient amount. Friction a necessary evil. Evil, we can say दुश्मन. ऐसा फ्रिक्शन ऐसा है जो एक ज़रूरी दुश्मन है. Friction plays a very important role in our daily life. Many of our daily activities depends on the presence of frictional force. But in some cases, friction is harmful also. कैसे? We will discuss it. In other cases, friction causes a wastage of energy. We have to apply lot of force. काम करने के लिए वहाँ फ्रिक्शन इतना ज़्यादा होने लगता है कि वी हैव टू अप्लाई लॉट ऑफ फोर्स. फ्रिक्शन ऑफन कॉजेज वेस्टेज ऑफ एनर्जी एंड डैमेज मूविंग पार्ट्स ऑफ मशीनरी. अंदर जितने पार्ट्स पुर्जे लगे होते हैं किसी भी मशीनरी में, वो फ्रिक्शन की वजह दे एक्चुअली दीज पार्ट्स मूव ओवर ईच अदर and damage the parts. So friction causes a wastage of energy and damage moving parts of machinery. It is therefore friction, यहाँ friction is harmful. We can say, we are going to discuss various examples. We can easily understand friction at some places very useful, friction at other places very harmful. Friction a necessity, एक आवश्यकता, एक जरूरत. The first one, necessity, that means usefulness of friction. How is friction useful to us? These points we are starting. Walking on the ground. It is friction between the ground and our feet that enables us to walk. When we walk, we push the ground under our feet in the backward direction. Friction then provides the forward reaction and makes us move forward. We know already, friction works in the opposite direction of the movement. When we move forward, ground applies friction backward direction, in backward direction. If friction between our feet and ground were absent, it would not be possible to walk. Have you tried walking on a wet, smooth floor or an oily floor? Why do we tend to slip on the wet or oily floor? Because friction between
हाँ, reduces or increases? Reduces or increases? Friction? हाँ, very good, very good. Reduces. हाँ, reduces. Friction reduces between our feet and the floor due to water or oil. This decreases friction between our feet and the ground. Our feet are then no longer able to grip. Grip करना जोर से पकड़ना. The floor firmly, and push it backwards. We therefore tend to slip. दिस इज द रीजन वी टेंड. कभी कहीं पाउडर गिरा हुआ है तो फिसलने लगेंगे. पोछा लग रहा है या गीला फ्लोर है, वेट फ्लोर है, देन बहुत केयरफुली वो चलना होता है इफ नेसेसरी. बेटर टू अवॉइड वॉकिंग ऑन वेट फ्लोर, बेटर. एंड इफ इट इज नेसेसरी, वॉक केयर, हम लोग धीरे धीरे पैर रखते हुए आगे बढ़ते हैं टू गेट सफिशिएंट ग्रिप ऑन द ग्राउंड. इसके लिए डू यू नो sand is thrown on roads when they get covered with snow. जम्मू कश्मीर मनाली वहाँ स्नोफॉल हो रहा है एंड द एरिया इज कवर्ड विथ थिक शीट ऑफ स्नो. वो पूरा इतनी बस इतने स्नो इतना ज़्यादा स्नोफॉल हो रहा है कि द एरिया, रोड्स और घर मकान, इवन गाड़ियाँ वगैरह, वो ऑल कवर्ड विथ स्नो. लेकिन व्हेन अब ऐसा तो नहीं है कि ट्रैफिक रोक दिया जाए, because certain movements, there are certain emergency cases also, movement of vehicles also necessary. तो ये कई बार लोग ज़रूरत का सामान के लिए बाहर निकलते हैं. तो दिस इज हाउ ये सैंड पर जो द रोड कवर्ड विथ स्नो, तो वहाँ सैंड इज थ्रोन ऑन द स्नो. बालू का छिड़काव किया जाता है. वो एडमिनिस्ट्रेशन वहाँ लोकल एडमिनिस्ट्रेशन वहाँ वहाँ के लोग करते हैं. दिस इज सो because on a road covered with snow, the friction between the tire of vehicles and the road is very small. Friction reduces. This leads to the skidding of फिसल जाना, skidding of the vehicles from the road. वो the vehicle has to move forward, so it will suddenly will move left or right or in any direction, because skidding may occur in any direction. To increase friction, sand is thrown on the road. वो spilled on the road. वो छीटा जाता है sand को. Sand is thrown to increase the force of friction to a sufficient value. इतना बहुत ज़्यादा भी नहीं करना है. That will also then also the movement will be difficult. So that the sand is thrown to increase the force of friction to a sufficient value and thus reduce the chances of skidding of the vehicles. अच्छा, वो देखा है, वो कभी सुने होंगे. कई बार ये जो कबड्डी वगैरह जो होता है ना, तो जो कबड्डी प्लेयर्स होते हैं वो ज़मीन पर अपना हाथ रगड़ते हैं, वो मिट्टी लगाने के लिए, बालू या मिट्टी लगाने के लिए. सो हाँ, सो दैट कि व्हेन दे होल्ड द ओपोनेंट, जो ओपोनेंट टीम, जो सामने वाली टीम के जो प्लेयर्स है उसको पकड़ने के लिए, क्योंकि सब द बॉडी इज स्वेटी, इतने पसीने निकलते हैं, वो स्लिपरी हो जाती है उनकी बॉडी. तो वो तो सो टू होल्ड देम क्विकली, वो टाइम टू टाइम अपने हाथों में वो मिट्टी लगाते हैं टू इंक्रीज द फ्रिक्शन टू अ सर्टेन वैल्यू, सफिशिएंट वैल्यू वहाँ के लिए. फॉर रोलिंग, for rolling, the friction between the tires or wheels and the road is necessary for vehicles to move safely. If there were no friction, the tires of vehicles will go on spinning at the same place. रोड को हल्का सा रफ बनाते हैं, टायर्स में ट्रीडिंग की रहती है. याद है वो डिज़ाइन और वो करके वो डिज़ाइनिंग की रहती है, टायर्स में डिज़ाइन बने होते हैं, है ना. वो हम लोग जो नए जूते वगैरह, चप्पल जूते ये सब खरीदते हैं, वो सोल में भी नीचे ट्रेडिंग की रहती है. एकदम से स्मूथ सोल नहीं होता शूज़ों का और हमारे सैंडल्स का. ये जो ट्रेडिंग ट्रीडिंग, ठीक है, बहुत TREADING, ये जो ट्रीडिंग की जाती है टू हैव सफिशिएंट फ्रिक्शन, इसी के लिए. तो इफ देर वेर नो फ्रिक्शन, टायर एकदम स्मूथ बनाए जाएं, रोड एकदम चिकना हो, तो गाड़ी आगे बढ़ेगी ही नहीं, टायर एक जगह पर वो घूम के रह जाएगा.
टायर्स जो हैं व्हीकल्स के वो अपनी जगह वो स्पिनिंग करते रहेंगे, गाड़ियां आगे नहीं मूव करेंगी. तो दिस इज हाउ ये फॉर रोलिंग friction is necessary. If there were no friction, the tires of vehicles will go on spinning at the same place and will not move forward at all. If friction becomes less than a specified value, friction अगर बहुत कम हो गया, the wheel or tire can lose their grip on the road. The vehicle may then skid or turn. ये यहीं पर होता है. This is how. Performing, why friction is necessary for performing small day-to-day activities or tasks. क्या क्या है, कौन कौन से हैं भाई? Can you imagine being able to write at all if there were no friction? We discussed this point a short while ago. Lines on our palm. Actually ये जो lines है हमारे हाथ में, these are called friction ridges. And these friction ridges help us to hold a pen or pencil properly. When we write with pen or pencil on paper or with chalk on a blackboard, it is the friction that holds the chalk, pen, and make them to stick to the rough surface of paper or blackboard. Now the pen or chalk can move properly on the page or blackboard, whatever we are using. We also know from our day-to-day experience that it is easier to hold an earthen pot, मिट्टी के बर्तन पकड़ना ज़्यादा आसान है, or a paper glass than to hold a smooth glass tumbler. शीशे का ग्लास, कांच का ग्लास पकड़ने के कंपैरिजन में मिट्टी के बर्तन या पेपर ग्लास पकड़ना, it is much easier. Why is it so? It is friction which enables us to hold things safely in our hand. वो ज़्यादा रफ हो गया ना, पेपर कप्स, पेपर ग्लासेस, अर्दन पॉट्स वो रफ हो गए. ग्लास टम्बलर ये बहुत स्मूथ होगा, तो ये हाथ से जल्दी छूटता है, बिकॉज फ्रिक्शन इज रिड्यूस्ड इन केस ऑफ ग्लास टम्बलर. Friction also enables us to keep things along a slope, tilted area, ऊपर से नीचे की ओर तिरछी जगह, ये slope. अगर ये फ्रिक्शन नहीं होता तो ये जितने माउंटेनियस एरियाज हैं जहाँ गांव और शहर जो बने हुए हैं, जम्मू कश्मीर, मनाली एट्सेट्रा, वहाँ ये जितने सारे हैं, तो इमेजिन एवरीथिंग हर्टलिंग डाउन हिल एंड माउंटेन्स इफ देयर वेयर नो फ्रिक्शन. जितने सामान और ये जो टिके रहते मैक्सिमम चीज़ें अपनी हैं ड्यू टू द फ्रिक्शन प्रोवाइडेड बाय द ग्राउंड इन माउंटेनियस एरिया. वहाँ सारी चीज़ें, सड़कें, नहीं तो सड़कें बना और हम लोग तो मतलब पीपल वुड नॉट हैव बीन एबल टू वॉक प्रॉपरली अगर वहाँ फ्रिक्शन नहीं होता तो ऑन अ स्लोपी एरिया फ्रिक्शन प्रोवाइड्स प्रॉपर ग्रिप. दिस वॉज एन एक्टिविटी, वहाँ हम लोग कर चुके थे. ट्रे, प्लास्टिक ट्रे, वुडन ट्रे और उस पर मैच बॉक्स को स्लाइड करना था. तो प्लास्टिक ट्रे विल प्रोवाइड लेस फ्रिक्शन एंड मूवमेंट ऑफ मैच बॉक्स विल बी देयर. वो वहाँ उस तरह से करके, बिकॉज फ्रिक्शन डिपेंड्स अपॉन नेचर ऑफ द ऑब्जेक्ट ऑल्सो. नेचर ऑफ द ऑब्जेक्ट ऑल्सो. Before there is an activity on page number 93, activity 5. You got it? Page number 95, you Yes. got it? Yes, ma'am. What is that? What is that activity? See the picture and tell me in 2 or 3 lines. There is a table and a number of pencils are there. Huh? And then what is on the pencils? What is kept? What is placed there? Block yes, of wood. a wooden box है, एक block है, कुछ भी. We can put anything, book, copy, pencil box, we can put anything. Or tied with this there is a thread, and on the other end of the thread there is a small pot, एक कटोरा या basket type से tied, and some balls are kept there.
In the beginning, box does not move. Huh? Then we put some balls there. Count the number of balls which produce motion in the wooden box. कितने बॉल डालने के बाद motion was started in the wooden box, that will give the value of sliding friction. 3 बॉल डाल बास्केट में डालने के बाद motion was started, movement was started in the box, and this number of balls will give us the value of sliding friction. और ये जो over the when box moves over the pencils, what will happen? Will they roll or remain stationary? क्या होगा वहां पर? Roll. Roll. Yes, yes, good, good, good. The pencils will roll and box will move over the pencils very easily. Yeah, this is rolling friction. Friction a necessary evil. Next part. Till now we studied usefulness of friction. Why is friction necessary? Why is friction necessary? You know, when we buy a pair of new shoes or slippers or sandals, whatever, so it is very easy to walk. But by the time the sole of the slippers, sole of the shoes get worn out, वो घिस जाते हैं. So we tend to slip repeatedly, especially in the bathroom, especially in the wet area. So family members say कि हाँ भाई change the slipper, change the shoes, now it has become dangerous, हाथ पैर टूट जाएंगे, this and that. This is the reason. क्योंकि trading in the sole of shoes and slippers get worn out, friction reduces between the shoes and the ground, and we tend to slip again and again. ये होता है जूते घिस जाना या चप्पल का घिस जाना. Friction reduces and then it is dangerous for us to use such slippers or shoes. This is the reason. इसीलिए टायर्स शूज में ट्रेडिंग की जाती है, वो कट मार्क करके उनको थोड़ा सा रफ बनाया जाता है टू हैव सफिशिएंट फ्रिक्शन, टू हैव ग्रिप ऑन द ग्राउंड एट द टाइम ऑफ मूवमेंट. इसके लिए होता है. Now we are starting friction and evil. Evil यानी दुश्मन. Evil or nuisance. Evil or nuisance, खराबी, बर्बादी, नुकसान, minus point. We now know that friction is needed for so many activities in our daily life. However, it has many disadvantages too and is unwanted in certain situations. भाई कुछ situation में friction बिल्कुल नहीं चाहिए. Why? Because it is harmful. Friction consume a good amount of useful energy available to us. हम लोग जितनी एनर्जी, जितना फोर्स लगाते हैं किसी ऑब्जेक्ट पर, तो सफिशिएंट एक कंसिडरेबल अमाउंट, सब्सटैंशियल पार्ट ऑफ यूजफुल एनर्जी इज यूज्ड इन फ्रिक्शन. जो वहाँ यूजलेसली वहाँ यूजलेस हो जाता है. As friction opposes any relative motion between two objects in contact, some of the energy applied to the moving object is wasted in overcoming friction. Object को move कराने के लिए we apply more force. A considerable amount of this applied force is wasted in overcoming the friction. वो वेस्ट हो जाता है ये एनर्जी जो है हमारा, और जो हम लोग ऑब्जेक्ट पर अप्लाई करते हैं. फ्रिक्शन इज रिस्पॉन्सिबल फॉर ए लॉट ऑफ वियर एंड टीयर. घिस जाना, खराब हो जाना, वो वियर एंड टीयर ऑफ मूविंग पार्ट्स. We must have seen the worn out steps of foot over bridges. फुट ओवर ब्रिजेस क्या, वो हमारे स्कूल वो सीढ़ियाँ याद हैं जब रिपेयरिंग होती हैं तो स्कूल बिल्डिंग, देखो स्कूल का हम लोग याद किए तो स्कूल याद आने लगा है ना. ये जो सीढ़ियाँ हैं जब नई बन रही होती हैं तो बहुत बढ़िया, 6 महीने 8 महीने होते होते वो बोर्न आउट होने लगती हैं, सीढ़ियाँ खराब होने लगती हैं. द सेम इट इज़ ड्यू टू फ्रिक्शन. जैसे हमारे जूते चप्पल घिस जाते हैं, इन द सेम वे, इन द सेम वे. तो ये जो फुट ओवर ब्रिजेस
at railway station or the worn out soles of old shoes, पुराने जूतों के सोल नीचे वाला हिस्सा वो घिस जाते हैं, worn out हो जाते हैं. Have you ever thought about the cause of these observations? अब आएगा समझ में. इतना ये तो एक्चुअली these are day to day experience. ये सभी बच्चों को आने लगता है समझ. हालांकि इतना नहीं बता पाते बच्चे, लेकिन ये ज़रूर बताएंगे कि आज चलते ही चलते घिस गई, सीढ़ियाँ घिस गई, जूते घिस गए, सो ऑन. नाउ अब हम लोग वी कैन एक्सप्लेन. नाउ द स्टूडेंट्स कैन एक्सप्लेन इजली. इट इज़ ड्यू टू फ्रिक्शन. Scientific term use करके, it is due to friction. It is friction which wears out surfaces rubbing against each other. For this very reason, the moving parts of old machines needs replacement. पार्ट्स पुर्जे जो घिस जाते हैं हेवी मशीन्स के अंदर से, तो उनको रिप्लेस करना होता है, दूसरा लगाना होता है. A significant amount of energy supplied to a machine gets wasted in the form of heat energy while overcoming the force of friction. जहाँ भी movement होता है, heat is also produced, and this heat is wasted in the surrounding, wasted in nature. उसका कोई इस्तेमाल नहीं होता. जो heat energy produce होती है due to friction. When we strike a matchstick against a rough surface, it catches fire. Also, when we vigorously rub our palm together for a few minutes, जब हम लोग आपस में हथेलियां रगड़ते हैं, they become warm. क्यों भाई? Heat energy is produced. This is because friction leads to production of heat. The energy required to overcome friction is mainly converted to heat energy. While this is welcome for warming up our palms on a winter morning, जाड़े की सुबह हम लोग अपने हाथ रगड़ते हैं, हाथ गर्म हो जाते हैं. वेरी सूदिंग, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस आता है कि ठंडे ठंडे हाथ गर्म हो जाते हैं, बहुत अच्छा फील हम लोग करते हैं. इट बिकम्स अ प्रॉब्लम बिटवीन द मूविंग पार्ट्स ऑफ अ मशीन. हमारे पाम के लिए तो अच्छा है जाड़े के दिनों में, लेकिन जब सेम थिंग हैपन्स between the parts of a machine, it becomes harmful. Excessive heat produced due to friction can damage the moving parts of a machine. कई बार मशीनों में इतनी हीट प्रोड्यूस हो जाती है कि वो जो व्हीकल्स हैं या इस तरह की जो भी मशीन्स हैं वो डैमेज होने लगते हैं, आउट ऑफ फंक्शन. It is interesting to note that force of friction between narrow tires and road is equal to the force of friction between wider tires and the road. ये force and pressure का part है. But it is given in the book that we have to discuss. ये force and pressure का broader tire reduces the pressure on the ground. This is because the force of friction is not dependent on the area of contact. Tire मोटे हों, पतले हों, same amount of friction will be produced. Wider tires of vehicles spread the weight of vehicles over a large surface area and decrease the wear and tear of the tire. वो pressure से related है. Decrease the pressure of the vehicle on the large surface area and decrease wear and tear of the tires. लेकिन friction has no role here. Thin tire, wide tire, friction will be the same. But pressure will be more or less. Thin tire will exert more pressure on the ground and a wider tire will exert less pressure on the ground. So this is all about today's lesson, right? Are the points clear to you that we discussed here? Yes, sir. Good, good. Yes, ma'am. Good. Next class, in the next period, we will discuss how to increase friction, how to reduce friction. Very interesting part. And many of these points you already know, and we will discuss them in the next class elaborately. Then post your work there. Thank you for joining me. Thank you. Post your work in the. Thank you, ma'am. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you so much. Thank you. Thank you, ma'am.